Nyuma ya bo kwingiria musafara jwa seneta wa Meru Kathuri Murungi oro etite mbunge Meru, nende nthaka cia pikipiki stage cia Makutano barugwa rwari barethetie kwangaikwa ni maabisa ba municipal ya Meru na njeshi ya ngavana Kawira baibenga aria bakamataira. Nthaka iriuga Kawira aritumira abisa bawe na urungamiri ba municipal kubanyamaria untu buria bakua buria baronekere musafara nayo seneta Kathuri ioro. Ntuku imwe nyuma ya bamwe ba bodaboda ba Makutano kwingiria seneta Kathuri Murungi beta kwariria mbunge ya Meru, nende baugite ni bambiritie kwingwa na kugwatwa ni maabisa ba kaunti batakamatane mukutano. Nkwenda kuuria Mheshimiwa Kawira Mwangaza, twaumire rukiri twinthe twamuringira kura, kenda tumba gutethania turi amwe. Ina akuraere kairi, akambiria utugaruka, agatuma bodyguard na kanjo aja bakeja utugwata. Kuuma tumire rukiri, guti ngugi turaita. Aana bacokete cukuru Jumatatu. Kakeja atwe mbeca cia ucokia aana Jumatatu cukuru, kana naarua kagaturetera biakuria biria tubati kwona o ntuku ntuku, kana thina ewe imbi atikwija atwita atwira batwi twibuura nuntu tukwigua untu fulani na fulani. Twathikira fununu kiri antu bawe ba kanju bau bakugwatana, gwituika mheshimiwa igoro na arari ku bwana Kathuri Murungi, kwi bikibiki iria iramutongererie musafarene. Kairekiri maguta, na batwi tutirari o, na inya gukethirwa iturari o ri, makosa jethirwa jembi tutongeretie mheshimiwa uria tumba utongeria Kawira Mwangaza kinya watwitite. Ni bauritie ngavana Kawira areke ubasumbura, nontu kinya bo bari na kioto kia kuruta ngugi cio kaunti ya Meru. Naarua rukiri kwina bodyguard bejire ba mama ba Kawira, bera au Ndux, bera antu bakwa bakamata, bandingira thimu nderwa bodyguard ba Kawira, bakwira antu bakwa bakamata. Kuuma au, uni ndira mbumire nyomba ndeja au, ndauga ntiuma aja nandi mbetere ngwatwe. Ndagwatwa ni kansu ngari ya 21A, bambikia ki munene wa enforcement, twaraniria noe atwira tugakara au kairi, ndi ndiuria turi imbi tukaria kairi na tudipenda bikibiki. Bakiaria baugite ana bo ni bacokete cukuru, na kwethira ngavana atikwenda bakamatana, abandike thirikarine yawe bone mwate jwa ntuku. Muthenya uya naarua kuuma untu gukere, irwiro taunine iji. Mara bodyguard ba ngavana bakwija, tukumbuthurwa, twambiriria kumatuka, tugicoka ngari ya kanju ikwija, tukwambiria kumatuka. Riu thaa ii atukurigwa, thaa ii thaa 9 ciakinya, twikitie mbinja. Jumatatu ana bacokete cukuru, itugwitwa school fees, ikauma kwetha tutitie bikibiki. Itu ngavana, ethira tutiumba gwitithia, tugeta kuia. Na tutikwenda kuia, atwicwire, twe kaanya. Tafadhali, tunaomba. Tutikwenda migogoro tauni, twi turutaga ngugi peacefully, with order. Riu, baria bomba kwithira bakiaga na bikibiki bukiaria mantu ja security na theft, batwi twijaga gucwa. Twacwaa ugoro bwikinya twithaa tunogia aba tutiona kanya ga kuia. Twitaa kumama tumamaga o njuka, umamire ikugwa nku. Akithetera biashara ba MCA wa municipality Caleb Mutethia, nauritie thirikari ya kaunti itige kwangaikia bodaboda. Na gintu kiria kia kirio na inkwendi kuromba thirikari ya county government yerewe, i ati bodaboda ni itherwa leadership yao, ni bethwa na antu baria babarairia in case kwethwa kwina makosa jaria jeo. Na undi umwe baria baerairia nontu wa ma representative o ngugi inya ya bodaboda. Na bena leadership ciao, nimwe itithwa cia, indi bena leadership iria batarite. Na gukia kwithwa kwio kwina makosa ini gukurukira ngugi iji ya bodaboda, especially the two stages iu ndagweta, iji ya Cyan na iu ingi ya Dukes, ikubati kwithwa na very clear communication. Utiumbi kwija narua rukiri wambie ugwata antu, na uti ubere imbi ubagwatira, one, utiaritie na atongeria bao, ubere atha kwina crackdown, two, na uti ubera atha utikwenda bakamatira ja Cyan, na utikwenda bakamatira ja Dukes, inokwenda beta ukamatira. Kwou nkwendi kwira town manager, Bwana Nkanata, twithitwe tugitanairia ngugi na heshima mono, but nandi au twithite nkwona mantu jaja jakangarata na anini, nontu uni ntikira babu buinyiria antu ba bodaboda Meru town. Nkuruki augite akari a bodaboda baa, na uti muntu ukabaruta Makutano nontu kinya bo ni aringi biashara o ya bangi. Time has come when umwe wetu aringithua, tumenye ruju twi twijite uringithua nau na angi. Kwou atha baba ibakuringithua, let us not allow any other person ethirwa akethirwa e victim e thirikari na victimization uti aria iri. Kwou ndabwira bukauma aria buri, au sign, na ethira bukwenda uni no njukie bodaboda, inya imbitite ya bodaboda. Tutinde uni ntinde ya babu, na uti muntu ubati kuburia.